Kemudian pertanyaan selanjutnya makkeda, narekko nallupai, takkalupa ri lalenna sempajang, narekko takkalupai ri lalenna sempajanna. Ya, apakah, ya, uppanna sujud sahwi? Kapan dia melaksanakan sujud sahwi? Apabila seseorang lupa di dalam salat, kapan dia melaksanakan sujud sahwi? Sujud sahwi adalah perkara yang boleh dilakukan, weddingngi dipigau sebelum salam, wedding to dipigau setelah salam. Nekiya sesa panritata dia merincikan, makkeda narekko iyaro gau'e, ya, apabila lupa itu berkaitan dengan kurang, ya, bukan rukunnya, tapi wajibnya salat misalnya, maka dia mengganti sebelum salam. Misalnya, nallupai mattasyahud, dia lupa tahiyat pertama, ya, matteru menre, langsung dia berdiri, dia lupa, dan ini bukan rukun dalam salat, ya. Caranya sujud sahwi itu sebelum dia salam. Niki narekko tappalebbiwi misalnya, ya, rukunnya, ya, tanpa sengaja, ya, limang rakang misalnya sempajanna dan seterusnya, ya, maka dia salat, apa, sujud sahwinya setelah salam. Nasaba narekko dia sujud sahwi sebelum salam, pade natambai, dia menambahkan lagi sujud, ya, dua kali. Nekiya, perincian yang seperti ini itu tidak lahir dari dalil. Artinya tidak ada gaga dalilena ri tujunna iyewe masalah. Maka lisuki pemeng makkeda weddingngi napigau baik sebelum dia salam maupun setelah dia salam. Ya, ini sujud sahwi. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.